Mataji, can I start? Yes, Prabhuji, it's live. Okay. Mukundamala Stotram, revision of verses from 51 to 60 being chanted by me. All of you, please listen carefully. Alam, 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 yeka praninam patakanam nirasana vishaye ya Krishna Krishneti vani yadi bhavati mukunde bhaktiran ananda sandra karatala kalita sa moksha samrajya Lakshmi moksha samrajya Lakshmi. Verse number 52. Yasya priyau shrutidharau kavilo kavirau mitrau dvijanma varapadma sharavabhutam tenambujaksha charanambuja shat shatpadena rajnya krita kritiriyam kulashekharena. Verse number 53. Mukundamalam patatam naranam ashesha saukhyam labhate na kasvet samasta papakshayam etyadehi prayati vishno paramam padam tat. Sutra number 0 from the extra 7 verses. Vande Mukundam Aravinda Dalayataksham Kundendo Shankadashanam Shishugopavesham Indradideva Ganavandita Padapitham Vrindavanalayam Aham Vasudeva Sonum. Verse 3a. Shri Govinda Padam Bhoja Madhuno Mahat Adbhutam Yat Payino Yanti Muhyanti Yat Apayinaha. Verse number 17a. Rajase nipatitanam mohajalavritanam janana marana dola durgada samsargaganam sharanam asharananam eka eva turanam kushalapata niyuktaha chakrapanirnaranam. 17b. Aparada sahasra sakundalam sankulam patitam bhima bhavarna vodare agatim sharanagatam hare krupaya kevalam atmasat kuru. 17c. Mame stritvam ma cha me syat kubhavah ma murkhatvam ma kudesheshu janma mithya drishtir ma cha me syat kadachet jatau jatau Vishnu bhakto bhaveyam. Verse 17d. Kayena vacha manasendriyaischa buddhyatmana vanusrutir swabhavat karomi yadyat sakalam parasmai narayanayaiva samarpayami. Verse 17e. Yat kritam yat karishyami tat sarvam na maya kritam क्या करेगा वो नहीं बताया। नहीं वो क्या तव्या कृतं तु फलभुक् त्वमेव मधुसूदन। इति श्री कुलशेखर प्रणीतं मुकुन्दमाला स्तोत्रं सम्पूर्णम्। Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare.